Selamat hari Minggu madihita salurna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu ekologi HKBP. Doho topik suden ditopa merhite Kristus. Tapukama perminggota maredi mahita siap bukuete HKBP nomor 132 ayat 1 tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, natumo palangi dohot tanoon, amin. Pinuji madebatan sitop palangi dohot tanoon, tangan nado najumadihon nasa natinopa, hati urod dialiton ibana hiraulos, ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe. Ibana manggulang-gulangi di akka aik bilutna pergijang. Hore tanah do di bahen akka obuni. Mardalat-dalat do ibana di atas habong ni alogo. Nunga di pawojak ibana tano otu akka ojahan nai. Asa unang lalo-lalo saliling-liling na. Halo moho Jehovah. Jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham. Pasahat madalammu tu Jehovah. Jalahapo si ibana. Asa ibana paturehon haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Masedeng gaddo di topaho langit dohot tano dohot nasa isina. Jaladakia di tadi koko ulau ni tangamu. Pinuji maguarmu saliling nililengna. Alabalga ni holongmu marhite Kristus anak mi. Nunga di bahe kopa datu saluhut na tinopami. Jaladang hiadi ose hopa dan naung binahemi. Gok denggan di basamdo langit dohot tanoon. Ali amang. Mula rata doa sini roham jaladang marpas sohota dengan nibasam.
rap dohot nasa na tinopam, hupuji hami maho ale di bata ama, anak dohot tod di perbadia, sadario di patupa huriam HKBP do minggu ekologi, manang minggu hasadaw ni nasa na tinopa, pauba ma adung dohot akung nami, gabi puji-puji at tuho, aliyamang pahisar matano naung tinopami, naung sega ala hagidjangon ni roha dohot hamokuson ni jolmai, marhite pakokopon ni Jesus Kristus, anak mi di hau pinarsilangi, saibahen mahami sa luhut na gabi jolma, na tinopanay baru marhite to di parbadia. Amen. Maredehita. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion, imanan yenet sian kompesi HKBP tahun 1996 taringot tu lingkungan hidup. Taha persiai jala taha tidak kodo, ditopa debata do jolma nang inganan permiana dohot inganan pangulaon na di Portibion. Ibana do na puna sude, na mangalehon hanguluat tu sude na tinopanay, inganan pangulaon ni jolmai madarat, laut dohot tajak kajang, manang langit ruang angkasa. Deho debatado huaso tujol mai lahu pauliho Portibion, di bagasan tanggung jawab nagok. Ulaw ni Jesus Kristus do palua hojol mai, nasa natinopai songoni Portibio sadiri. Marhition tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon manang melestarihan, sude natinopa ni debata, asaboy iba na mangula, hipas dohot marsonang manang sejahtera. Taalo do aka usaho na manigay lingkungan, marhite na manutungi dohot manabayhaw di tobak manang harangan. Taalo do aka usaho na manglitohi aek dohot aung-aung manang udara, nang aek panirisan manang limbah, na marisi rasun sian aka pabrik, marhite so mga turehon halalaw ni aek panirisan ni pola tahe manigay aek si inumon suang soni taalo do akka pencemaran udara na manigay hapursuhon ni jolma. Atong rak mangido gugu mahita siat tuhat debata laho mangulahon na hobar tupatik nai. Ali Tuhan debata saya para gugu imahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Maredehita. Oh
Tato potima dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami sitopa saluhut. Ulido ditopako tanoon nang sude pangisina. Alay nung ngagudang nasiga akatobak. Sunge, tao, dohot laut. Hinorhon ni dosa nami jolma. Namakorhon ragam ni parmaraan. Nang sahi tu jolma. Nang luhut na tinopami. Asima roham dihami. Saise sama dosa nami. Jala pargogoi mahami makanguluhon lomoni roham. Saya pakulingi manang akka pamareta ni akka negara dilia portibion. Asanang nasida sa urdod dohot ho, parsidohot, pauli-ulihon natinopami. Amen. Baga-baga ni di bata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehova. Nunga di arsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga di lojai ho au marhite sian akka hajatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalasim alani hadirioku. Jala dang hupai ingot-ingot akka dosam. Hasangapum ma di bata nadigijang. Amin. Mari dihita.
tangihon hamu mahatani debata trupuk epistel di mingguon tersurat di Psalmen 148 ayat 114 tajahama marsika soren. Haleluya, puji ma Jehovah, hamu ale akka sian banua gijang. Puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana ho ale mata niari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale akka bintang akka namar sinodangi. Ikon pujiun nasida maguwarni Jehovah ay madokon ibana jadi tertoppa ma nasida. Puji ma Jehovah, hamu ale akka siat tanoon, akka binatang ni laut rodia, sude akka lung. Hamu ale akka dolok dohot sude akka robian, hamu ale hau akka namar perbue rodi sude hau ares. Hamu ali akka raja ni tanoon dohot sude akka bangso. Hamu ali akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tanoon. Ikon pujiun nasida ma guarni Jehovah ay sasada guarna ido natibul di atasi hamulion nai do tanao dohot akka langit. Ido sahatna mertua do akka na tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Mare dehida. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion,
rap mahita madok au porsea di debata Jakoba ido ama pargogo na suatu dosan na tuma palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jakoba na sasadai imana tubuh si Maria na gabegabias ya tondi perbadia adorang sohabuhuan ido Tuhanta na tumaun na bernid di panghuman ni silatus nama de terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banu atoru ngitanom na mula mengulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau kudu tu siamun di debata Jakoba amanai pergogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanaon manguhumi halana mangulu doho namate au korsea di tod di perbadia jalan arong sadahuria na badia Uriah hatopan halak Kristen akkada badia do dihasisaan di dosa do dihatai na mandok mula mengulus sogo daging halak na mate doho dianguluan nasora sudah amin. Tabigi ma kor sian punguan inahanna
Titing namasa di Huriata di Mingguon 20 September 2025. Titing Parjolo Nanaeng Marbagas. Naeng Majalo Pasu-pasu Pabagas Somma Tupal Hasudungan Pangaribuan. Anak ni Amang Manibul Pangaribuan. Tubuh ni Inang Hedi Boru Marpaung. Ruas ni HKBP Ulubius Resort Porsea Distrik Opat Toba. Sian Huta Jalan Sisingang Raja Porsea Kabupaten Toba. Dohot Orwana Yohana Olivia Yulista Boru Sitanggang. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur. Boru ni Amang Olbert Sitanggang. Tubuh ni Inang Diarni N Boru Silitonga. Sian Huta Perum Bukit Permai, Jalan Ineri Blok N1, Cibubur Manang Wiksada. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu, 10 Oktober 2025 di HKBP Ulubius Resort Porsea. Masuk pukul sia WIB. Titing Parjolo, Naeng Majalo Pasu-pasu Pabagas Somma, Bernardo Samuel Napitupulu, anak ni Amang Budiman Napitupulu Nahinan, tubuh ni Inang Mercy Diana Juniet Borusinaga, ruas ni HKBP Pondok Cabe Resort Ciputat, Distrik 21 Banten. Sian Huta Serua Residen Blok B2 Bojongsari Depok. Dohot Orwana Stefani Indah Lestari Boru Simatupang. Boru ni Amang Oscar Simatupang. Tubuh ni Inang Hotmaida Boru Manurung Nahinan. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur. Sian Huta Jalan Pembangunan Manang Wikpitu. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 11 Oktober 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Masuk pukul 8 WIB. Titing Paduahon, Naeng Majalo Pasu-pasu Pabagas Somma Yehuda Ardito Tambun, anak ni Amang Mariduk Tambun. Tubuh ni Inang Rosriani Borusitorus. Ruas ni Gereja Pauk Dian Kasih. Sian Huta Jalan Martina Puri nomor 2 Komplek IPTN Pertamina Harjamukti. Dohot Orwana Putri Cantika Sari Boru Pardede. Boru ni Amang Thompson Pardede. Tubuh ni Inang Hannaria Boru Sirait. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur. Sian Huta Jalan Sumur Bandung 1 Kampung Pedorenan Harjamukti Cimanggis Manang Wiksap 2. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 4 Oktober 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Masuk pukul 8 WIB. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuama di Tangyangta Akaruas ni Huria Nadi Bagasan Parsahiton Songon Naung tersurat di Titingta. Titing Patuluhon Panitia Pesta Gotilon Manang Hut ke Opapulonom Dohot Tahun Transformasi 2025. Hobartu kegiatan ni Pesta Puncak Tahun Transformasi ulang tahun Napa Opapulonopon Dohot Pesta Gotilon. Patupon ni panitia do pengumpulan dana laho mendukung operasional ni Huria marhite siluawik dohot iklan asa tadukung ma rencana ni panitiai. Hari Senin 20 September 2025 patupon ni panitia do rapot maringanat di GSM lantai Gloria lantai sada masuk pukul 10 sia WIB. Laos titingomma nagabe udangat tusude panitia asaro mado tirapoti. Panitia Pembangunan HKBP Cibubur
periode 2025-2027. Laporan perhepengon panitia pembangunan Boi Mata Jaha di Warta Naung Tatiop B. Buah-buah, Kobartu program kerja ni Huria tahun 2025, Marhite Titingon, Pinanggido Tusude Ruas ni Huria, Asa Tapasabema Pelea Tahun Huria, Manang Marhite Situa Wiknabe. Titing Paunopon, Majaha Surat Sian Kantor Pusat HKP Piaraja Tarutung. Piaraja Tarutung 26 September 2025. Madapoton na pinarsangapan, amanami, inanami, ruas dohot perhalado ni Huria Kristen Batak Protestan di Inganatabe. Asini rohama dihamu dohot dame nasihat debata ama dohot sian Tuhan Yesus Kristus. Ditotopon huriata do hari Minggu sadarion 20 September 2025 nagabe Minggu Ekologi HKBP. Parhitian ni huria makha mauliatehon panopaun ni debata di langit tano dohot nasa isina. Songon natar surat di sada Musa sada ayat 10 sada. Dungi ditilik debatama sude natinopanai jadi nunga denggabe situtu. Alai nunga lamsege akan natinopai alani hatakangon dohot hamakuson ni jolma dohot korporasi manang perusahaan na manegai jalan mengeksploitasi alam dohot manabai hau di harangan nama korhot tu krisis dohot kerusahan alam nunga godang masa bencana alam ala ni krisis ekologi isarani tanah longsor banjir bandang dohot perubahan iklim nama bahen manegai jala marukil akajolma pangisini luat nahona bencanai. Tarjudo huriata hobartu konfesi HKBP laho majaga panguluhon dohot pauliulihon akan atinopan ni debata asabui jolmai dengan mangula-ulauna hipas jala marsonang-sonang jala taalo do aka usaha na manigai lingkungan marhite na manabayhau ditobak manang harangan dohot nama mangalitohiaek dohot awang-awang manang pencemaran udara nang aek panirisan manang limbah na marisi rasun sian akka pabrik na manigai aek sinumon ima pencemaran lingkungan di bahini khususoi hami sude ruas ni huria dohot perhalado asa persidohot pauliulihon natinopan ni debata marhite na majaga haulion dohot hayason ni alaman ni jabu dohot lingkungan ni gereja sungai tao dohot mangorui sampah plastik tarikotema nang namanuan hau dohot akka bunga-bunga pe nama buon haulion dohot hahisaron tahasomalhom ma ngulu namar hasabamon jalan atotong makhamuliatehon dengan bahasa ni dibata sai di pasu-pasu dibatama nasa ulaon dohot pabahenata na denggan laho paulihon dohot majagahon akan natinopan ni dibata asa sude jolma dohot akan natinopai rap mamuji dibata. Selamat merayakan Minggu Ekologi di Batama nama dongani hita. Tabe mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Victor Tambunan MSD ditandatangani. Titing na parpudi ruas namoding. Nunga marujungolu ruas ni Huriata ima Oscar Pajaitan manang opunisi Hereina Doli. Umur 75 tahun. Inganan nasida di Jalan Kenari, Lapangan Tembak, Kelapa Wetan, Manang Wik 5,
Moding di hari Senin 22 September 2025, tudean di hari Kamis 25 September 2025 di Bona Pasogit. Jongjong mahita saluhutna. Ujung perjalanan di ngulu ni dongat tahun laos paingotok kita do sude nang hita pe disadatiki tong do songon nasida iko moding alani totong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion jala sayhobas manang sadiari pe hita laho manadikko tanon taingok ma hatani tuhata di pangukapo 10 ayat 10 tolube mertua ma akan amate di bagas Tuhani olat nyon tutu di doktor di maso manasida siat parukilon nasida ay namangi ma tu nasida niulani nasidai tabuam ma sude keluarga nang sisolhot na tinggalhon ni dongatan nang jumul modingi asang giat ma tuhata na mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagasat rohat tabi. Amin, meredi mahita. Songonima titing di mingguta sadarion, aka titing nama ngihut boy mata jaha na tersurat di warta jemaat. Tabigima korsian wek onom diuduti wek sia.
Maredehita hutta papungu peliat. Sudah
ini debata na sumurung sian saluhut roha ima mengaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madita salutna. Selamat merayakan Hari Ekologi HKBP. Sadarion turpukta nienet sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Kolose bidu sada mamukamai sian ayat 15 satro di ayat 20 didok songonon ibanado suman ni debata naso taridai na parjolo tubu sian nasa natinoppa ai marhite sian ibanado ditoppa saluhutna na di banua gijang dohot na di tanoon na tarida dohot na sotaridai akaha bangsa akaha rajaon aka gomgoman aka parwasoon saluhut na hido ditoppa marhite-hite ibana jala marhapatea tu ibana jala dijolo ni saluhut na do ibana jala saluhut na hido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do parmulaan naung parjolo tubuh sian akan mate asa ibana parjolo dina saluhutna ai ditotuhon debatado naing maringanan di bagasan ibana sadok hagogok naih laos marhitesian ibana do padengkanonna tu dirina saluhut naih nang aka naditan nang aka nadi banua ginjang dung dipatupa dame marhite-hite mudar nasian silang naih marhite-hite ibana ido sahatna jala nagabe topik manang tema di minggu tahun ima dipaingot kita di son segala sesuatu diciptakan di dalam Kristus manang sude ditoppa marhite Kristus hurian itu hata amanami inanami dotamu kadongan nahina holongan di bagasan Kristus molo tapayut ihut endeta di panbingua tahun sudedo marhadubungan tuaka natinopani debatah mamuka sian endena parjolo o Tuhan Yesus Raja ni sudena di suraton Christian Enskrap tahun 17 onom dugi muse sai halason natinoppa di suraton Frida von Müller tahun 20 dungi napatuluhon torop do penasiati di suraton Silias J. Veil abad ke-18 napaopaton o debatah tunglongang do rohaku di suraton Carl Gustav Bober 10 walu 55 dungi nusetung mabawor siang ho memang tersurat ison nonem dan adong informasi natakas napau nopo ditopa hodoao di suraton Franz Heinrich Christoph 17 sia jalan naparkudianon nang taendehon Tuhan si topa saluhut di suraton Christopher Wordsworth tahun 10 50 molo mamereng partikian na tentu dangandong nanggosada sian tonga-tongata nong tubuh uju diciptakan aka ende tahun jala bui tabadikan aka ende na diendehon aka korna keningan ende nai baru deui digijang di tahun sapusia 1900-an jadi taringot tu ende tahun sasitong godang do aka cerita di balik natar surat manang ende nata endehon na keningan songon sada contoh isarani di ende nomor 4
na sinuraton Carl Gustav Bober tahun 1085 ditaringoti disi taringotu halonganganna manang kekagumannya melihat ciptaan Tuhan nasongoni ulina bagakna tunglongang dorohaku ninna mamereng sudena tinopang natinopa ni debata lapatanna boido hita di jauh mamuji Tuhani dung tabereng sudena tinopang. Jadi maritei dohot dohape akan natinopa ni debata marende mamuji Tuhani. Nang penasida dang marsuara, nang penasida dang diboto marmusik. Aleta kasdo ya jolmaido na mangargai natinopa ni debatai gabe ende puji-pujian. Ido namasa. Alaniaha memang takasdo molo mamereng sungai mengalir dengan air yang jernih. Ya tasomba ma debata tapuji ma Tuhani. Molo hea hita mengikuti kegiatan hiking, naik ke gunung, panjat gunung, sahat di Gijang, tabering ma natinopani debata di bawah sinar matahari pagi, luar biasa ulida bagakna. Siapa yang tidak bisa atau makan tidak terundang untuk memuji Tuhan dalam situasi yang begitu luar biasa? Iman alai parpudion ternyata di Bencol madotong kerusakan alam. Odo nagabe keprihatinan na tersendiri di hita, termasuk Uriata KBP. Prihatin do Uriata mamereng sungai nasongoni bagakna ulina bening airnya parpudion gabe birong namar birong manang coklat dot akana asing. Air sudah tercemar. Dugim se tanong nasalelingon boi tatanomi dot aka tanaman dot aka pohon buah-buahan makin mengering, tidak lagi bisa produksi. Karena apa? Ya tanah pun terjadi pencemaran. Antara lain melalui penggalian dot aka apa istilahnya itu batu bara penggalian dot aka nasing gabe rusak tanoi. Songoni nang awang-awang udara. Sekarang kalau kita perhatikan makin panas dunia ini. Kenapa? Karena ozon makin meluas di langit sana. Kalau ozon meluas berarti ya atmosfer kita sudah bolong. Karena apa? Karena asap-asap yang memang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Dari knalpot, dari AC pun bisa. Efek rumah kaca pun membuat kita semakin sulit bernafas. Apalagi ya paru-paru dunia yang diharapkan juga dari Indonesia ini semakin berkurang. Ido keprihatinata semakin lama ya tentu akan semakin mewabah kanker kulit. Karena apa? Karena memang tidak ada yang menangkis sinar matahari ultraviolet yang biasanya dalam bentuk atmosfer, hidrosfer, akana asing sudah bolong menjadi ozon. Sude natinopan nadenggang, natinopan di dewata gabesega. Alaniaha, alani keserakahan ni jolma, alani dosa ni jolma. Padahal paretan itu hatta tu jolma ikan takasdo. Peliharalah, rawatlah. Udak kolan dieksploitasi. Eksplorasi, boy, ale eksploitasi, no, tidak bisa. Jala sadarion trupuk tahun paingoton hita do. Sude natinopai ternyata sian tuhata debatado di bagasan Kristus do. Boy masa boy ditopa debata saluhutta. Ido nani ajarhon apostel Paulus tuhuria Kolose ujui. Dung ro godang aka parpoda nalilu mandok
dang tikos Yesus Kristus Tuhan si topa langit dot nasa isina dot tanoon dot sudi nadong di portibion. Godang doa keajaran yang mempertanyakan bahwa dunia ini jadi apa adanya. Dengan teori Big Bang, tiba-tiba meledak, lalu pecahannya menjadi planet dan bumi, atau dot akan asing. Creatio ex nihilo, dari yang tidak ada menjadi ada. Itu yang betul-betul menjadi pengajaran bagi para filsuf Yunani pada masa itu, namun sekarang Paulus mewarnainya dengan haporsiaon nihala Kristen. Takas didok ibana do suman ni debata naso taridai na parjolo tubuh sian nasa natinopa dan ngadong do penatinopa ni debata ngadong ibana. Jala didok unse ai marite sian ibana do ditopa saluhutna. Molo tajaha sada Musa, buku sada Musa sada ayat sada dot saterusna dapat kita do disi molo neng manopa sesuatu debata didok do bara Elohim, ya kan, ninna debata, dalam arti firman Tuhan itu yang menciptakan segala sesuatu yang ada di dunia ini. Dari yang tidak ada menjadi ada, tanpa proses dalam tanda kutip nanyatusan ni logika jolma. Semalaka ikonadong proses kan, songon pertumbuhan bayi di dalam rahim kan, tiba-tiba tiba-tiba dia lahir dalam bentuk anak, dia berproses semacam begitu. Alai di buku sada Musa dan terlihat proses nasongoni. Holan makatai debata sautui jadi iman hatani debata taodo natakas didok di Evangelium Yohanes bidusada ima nagabedagi Yesus Kristus buat. Jadi memang Yesus Kristus dorat dot debata ujui nangpe di bagasan hata di debata ibana manopa langit dot anu dot nasa isina. Jala takas, jala tikos to nanidoknya apostol Paulus. Ay marhite sian ibana do ditopa saluhutna. Marhite hata ni debatado ditopa saluhutna. Na di banua kincang dot na di tanoon. Na tarida dohot naso taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gomgoman, aka parhuasoon. Saluhutna ido ditopa maritehite ibana. Jala marapatea tu ibana. Ondo naso disadari, naso tasadari. Marhapatea tu ibana. Lapatana ikon mulak jo, ikon mula doktong saluhutna gabe puji-pujian, gabe hamuliaon di goa ni debata. Jala dijoloni saluhutna do ibana. Jala saluhutna ido hot di bagasan ibana. Asa takas ibana awalna, ibana bonana, jala ibana do ujungna manang napargudi hot rodi saliling dilelengna. Jala di bagian napaduahon didok apostol Paulus do hubungan na dot huria, ima punguan akana porsea, ibana do ulu ni dagingi, ima huriai, ibana do parmulaan nong parjolo tubuh sian akana mate. Asa ibana parjolo dina saluhutna. On sada haporseaon do dihita pakirimun ima tarimo tu akan amate dung di pahehe Yesus sian akan amate tentu ibana nama na parjolo hehe sian akan amate jala tentu kudu tusikon adong nama ima hita saluhutna dung mate jala mangolu muse diari arina nengro ai ditotuhon dewata do naing maringana di bagasan ibana sardok hagogok naih laos ngaritis yang ibana do padengkanon na tu dirina saluhut naih nang akan na ditanu nang akan na di banua gijang dung dipatu padame marhite-hite mudar nasian silang naih marhite-hite ibana hadameon na binuan itu hata Yesus hadameon yang mencakup sude
dada holan tu jolma alani dosa nasida ale tongdo tu pemulihan natino panna sogot termasuk portibion ikon ronama langit do tano manang langit dan bumi yang baru. Itulah pemulihan yang dijanjikan Tuhan di dalam Yesus Kristus yang karena dosa kejahatan manusia telah dirusak, namun di waktu kedatangannya semua akan dipulihkan kembali. Ondo hapor syauta jatong do ikon tatio asa unang bimbang hita lumo bima mengadopi aka parpoda haliduon parpoda nalipe namandok dan tikos Tuhani Kristus dan tikos di topa dewata di bagasan Kristus tidak bisa. Jadi inilah yang perlu kita perdalam tapa bagas tapa husor-husor di bagasan rohata nang tuaka yana kota tu pinoparta sogot asa unang salil nai ragu bahwa semua ini diciptakan Tuhan. Contoh nang petar bereng aka alat-alat modern teknologi modern dot akana asing tong do ikon tahap persiai debatado nama nopa marhite-hite jolma marhite-hite akal budi marhite-hite akal perbinotoan sudah naikkan marharuruan sian Tuhan debatado moloso adong perbinotoan moloso adong akal budi sian dia do dalana bui tercipta keyboard misalnya organ atau handphone. Nah, jadi sian ini nama ikon tahap persiai tongdo handphone ni natinopani debatado marhite-hite jolma. Jadi tidak ada alasan untuk menyangkal kemuliaan Allah di dalam setiap ciptaan yang ada di sekitar kita. Tidak ada alasan untuk mengabaikan Tuhan di dalam setiap apa yang kita miliki. Semuanya dari Tuhan, oleh Tuhan, dan kembali kepada Tuhan dalam pujian, nyanyian syukur kepadanya. Amin. Martangyang maita. Ale Tuhan dewata amanami pargogo na suatu dosa. Amanami na kusombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kopami. Mandok ngoliate do tutu roh hamia salutna ali Tuhan alani dengkan di basam dot asini roham nasai toktong jalohami di bagasan Kristus. Jalata kasdo di topa saluhutna di bagasan Kristus mangulu pehami di bagasan Kristus saluhutna doi bui adong alani asini roham di bagasan Kristus alani ali Tuhan tuhodo pasat nami diri nami asa sudena ni leon mi sudena tinopam na di sekitar nami on ali Tuhan boi hu pelihara hami boi hu pertanggung jawaban hami songon na pasangapon guarmu ali Tuhan di bagasan Kristus ai di topa hodo saluhutna di bagasan ibana alani ali Tuhan pargogoi mahami asa buitong hot hapor siaw nami jala buitong hulaun hami saluhutna hobartu lomoni roham suang songoni di namar tangyang hami du hodo pasatami sude ulaun ni huriam HKBP Cibuburon dumobi mai hutang nyakon hami di anak ni huriam ale Tuhan naneng marbagas diari ari naneng ro ima tupal hasudungan pangaribuan dohot Yohana Olivia Yulista berusi tanggang asa hodo tutu nama dongani nasida pada ohon sian aka persaiton parmaraan suang songoni nang di Bernardo Samuel napitupulu dot Stefani Indah Lestari Boru Simatupang pada masian nasida abad-abad ali Tuhan asa dina roti kinanon boy saluhut nasida maras ni roha ratdot na toras ratdot sudik keluarga besar na adong di tonga-tonga nasida suang-suang ninang rencana na paduaon musetik ting paduahon tu Yehuda Ardito Tambun dohot putri Cantika Sari Boru Pardede asa tong do boy mardalan dot tinggan di ulau nasida ditiki nanaing roon tuhodo ali Tuhan pasatami keluargani amanami Oscar Panjaitan opu ni si Hereina Doli na di bagasan habot iroha ala nunga di ala hodo tutu na manju amanamion ali Tuhan di hari-hari nanaing ro na nasahtu ali Tuhan asa hodo tutu na mangapuli nasida na tong di bagasan habot iroha asa bui tong
makirim nasida di hari sogot di ngolu nasora sudai ale Tuhan naboi hujalohami obartu hapor siau nami asa unang lilu nasida Allah habot nirohai songon halak sipile begu naso marpaki rimoni tuhodo museo pasatami sude aka ulaun dewan koinonia dewan marturia nang songoni dewan diakonia upasatami tuhale Tuhan lumobima seksi sosial naung mandulo akan namar sahid jalatongdo hutang nyakon hami sude ruasmu namar sahid lumobima na dirawat di rumah sakit dope satu tikion ima Christian Sirait di rumah sakit Tugu Ibu Sian Weksa Pusada suang songoni nang inang nyonya silalahi boru purba na dioperasi dirawat di rumah sakit Karolus asana sida buitong malum jalahi pas di bagasan ho ali Tuhan gabe barita lasni roha nang dihami saluhutna ali Tuhan tuhodo pun saya upasatami sude pakobasion nami di bagasan samingguan termasuk partang yang wik Hodo tutu namandongani kepanitiaan pesta gotilon nang songoni panitia pembangunan asa toktong nasida marsadani roha patu paon salutna hombartu lomoni roham suang songoni ale Tuhan tuhodo pasatami plasni rohanami rapdot luasmu namar ulang tahun di bagasan mingguon namar ulang tahun ari hatu tubuh nang songoni namar ulang tahun ari pardongan saripion nasida ajar-ajari mana sida ale Tuhan mamilangi hari-hari ningolu nasidai oleh Tuhan asa dapotan rohana bisuk nasida lahu makamau liatehon lau pasangapon warmu nabadiai godang nai akatangiang pangiduan namion oleh Tuhan alai tongdo positutu rohanami tupah do salutna dijolom oleh Tuhan jala hombartu lomoni roham nama naikon saut gabe puji-pujian gabe lasti roha dihami salutna di bagasan Kristus martangia kami tuho amin. Tapasat mapeliatan napa duahon dohot tu pakta tu panitia pembangunan hutma taindehon bukuende nomor 700 waluputolu
natangyakon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo may gabik uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparase ang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marite iti tondib. Asalamu tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok menguliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasahor, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasahor honma damena tutondim.